Txawm mus cov lus thiab lawv coj mus siv zoo rau lub neej. Kuv thiaj rov qab hais rau kuv niam, niam, yog hnub ntawd koj tsis nrog kuv nyob lawm, ntshe hnub no kuv txoj kev npau suav los sis tej uas kuv ua li no, kuv txhawb tau tib neeg thoob ntuj. Tiam sis yog hnub no tsis muaj koj nrog kuv nyob, yam no kuv tseem muaj nqis rau kuv. Kuv zoo siab kawg uas kuv niam tseem nrog kuv nyob txog hnub no thiab. Kuv thov noog rau peb sawv daws hais tias peb puas tau ua rau peb niam luag, peb puas tau ua rau peb niam zoo siab. Yog nej tsis tau ua, thov kom nej txhob ua kom nej niam poob kua muag xwb sawv daws. Ib hnub twg nej tsis nco qab faj, tsham yam uas muaj nqis tshaj ntawd ho yog daim duab nyob hauv no lawm xwb. Peb thiaj li pom tau tias daim duab no muaj nqis nyob hauv lub sij hawm thaum uas lawv tsis nrog yus nyob lawm. Mas yog li ntawd, lub sij hawm thaum lawv tseem nrog yus nyob, kwv tij phooj ywg lossis peb cov hluas txhua leej txhua tus, hlub nej niam nej txiv, ua ntsej nej niam nej txiv thiab. Hnub no nej tseem muaj hmoov, hnub no nej tseem muaj lub sij hawm txwv thiab lub sij hawm uas ua zoo rau nej niam nej txiv, nws yog ib qhov zoo. Kuv los kuv zoo siab thiab kuv niam tseem nrog kuv nyob. Kuv xav tias kuv niam tseem yuav pom kuv li kev npau suav txuas ntxiv tom ntej thiab. Mas yog li ntawd, tom qab qhov peb ntsia tsis pom ntawm lub tshav lub tsiab peb caug, muaj peb cov ib txhia niam txiv kwv tij neej tsa, cov tsis hais tus niam tus txiv lossis tus hluas nkauj tus hluas nraug, lossis tus hlob tus yau, muaj ib txhia tu siab poob kua muag uas peb ntsia tsis pom ntawm txoj kev lom zem lub tshav peb caug. Muaj ib txhia chiv peev poob peev, muaj ib txhia raug tus hlub tso, muaj ib txhia yus tus txij nkawm ntxeev siab rau yus, muaj ib txhia khwv nyiaj tsis tau raws yus lub siab xav, ntxhov siab. Kuv thov txhawb siab rau peb sawv daws txhua leej txhua tus. Nws tsis yog ib qho yooj yim, nws tsis yog ib qho uas yooj yim rau peb. Lub ncauj kuv hais li no, tiam sis tej zaum kuv twb nkag siab tsis txog nej txoj kev mob, nej txoj kev nyuaj siab. Tiam sis kuv yuav nkag siab tshaj uas raws li kuv qhov uas kuv nkag siab tau. Kuv thov txhawb rau peb sawv daws hais tias tom qab ntawm txoj kev uas txom nyem, tom qab ntawm txoj kev phem ntawd, nws kuj muaj qhov zoo thiab. Yog li ntawd peb sim los saib saib nws zoo dab tsi. Peb los saib kuv txiv caj ceg. Kuv yawg Suab kuj quav yeeb, kuv txiv, kuv yawg Koob quav yeeb, kuv yawg quav yeeb, kuv txiv quav yeeb. Tiam sis kuv txiav txim siab tias kuv tsis quav yeeb. Kuv yawg txom nyem, kuv yawg Koob txom nyem, kuv yawg txom nyem, kuv txiv txom nyem, kuv txiav txim siab tias kuv tsis txom nyem lawm. Lawv txeev saib tsis taus kuv, tsis saib tsis taus kuv tsev neeg, kuv txiav txim siab tias hnub no kuv yuav ua li cas kom kuv peem kom deb kom dhau qhov qub, kuv yuav tsis cia lawv saib tsis taus li yav tag los lawm, kuv yuav ua kom zoo tshaj qub tuaj. Kuv hais rau peb sawv daws, peb ntsia kom tshab thiab ntsia kom pom nws muaj txoj kev zoo thiab. Yam li txoj lo lus thuam, yam li tej lus saib tsis taus, zoo li lawv txawb pob zeb tuaj rau yus. Yus txhob muab cov pob zeb ntawd txawb mus rau lawv thiab, yus muab cov pob zeb ntawd coj los khaws cia. Thaum kawg yus yuav tau txhim ua tsev, ua vaj ua tsev yus nyob. Nws zoo li ntawd thiab kwv tij Hmoob. Thaum peb tseem yau, kuv rau kwv tij peb tseem yau, txom nyem kawg, niam txiv quav yeeb, luag lwm tus yeej saib tsis taus li. Kuv mas kuv tsis paub tias mob npaum li cas, tiam sis kuv ob tug tij laug mob. Mus taug kev qhov twg, lawv xav ncaws lawv cia li muab ncaws, lawv xav ntaus ces cia li ntaus xwb. Lawv caum ntaus mas txog kiag ntawm yus lub qhov rooj li, yus niam yus txiv sawv ntawd los lawv yeej tsis ntshai li. Nws zoo li no kwv tij. Qhov no yog txoj kev uas kuv mob, kuv niam kuv txiv quav yeeb, kuv tsum xyaum tsheej, kuv txiv txom nyem, kuv yuav tsum ua kom peem kom deb tshaj qub. Lawv saib tsis taus kuv, kuv yuav mus peem kom deb tshaj uas tus tib neeg uas saib tsis taus kuv. Vim kuv ntseeg hais tias caj ceg nws tsis yog kev kis zoo li kis mob, tiam sis caj ceg ntawd nws yuav qhia tias koj yog leej twg, qhia tias koj yuav ua li cas ntxiv. Caj ceg yuav qhia rau koj tias koj yuav tsum tau xyaum tsheej. Yog kuv pab kwv tij tsis kov yeej kov tshuaj, kuv pab kwv tij rau siab ua neej zoo, Kuv pab kwv tij hloov tau. Kuv xav tias peb txhua leej txhua tus uas muaj txoj kev nyuaj siab thiab muaj raug txoj kev tsim txom thiab txoj kev txom nyem thiab txoj kev mob siab li ntawd, peb muaj cuab kav ib yam nkaus thiab. Peb tsis txhob mus rau txim rau yus caj ceg tias ua cas yuav txom nyem thiab zoo li no. Peb tsis txhob mus rau txim rau yus niam yus txiv tias ua cas tsis muaj yam no rau yus. Nws tsis yog yus niam yus txiv txoj kev txhaum yug los yus pluag, tiam sis yog ib qhov txawm txaj muag yog yus hlob luaj li no lawm yus tseem pluag. Yog li ntawd kwv tij Hmoob thiab peb cov yau cov hluas, nrhiav koj lub hom phiaj, koj yuav tsum muaj cuab kav uas yuav mus nrhiav koj lub hom phiaj thiab mus nrhiav txog koj txoj kev npau suav. Muaj peb yam kuv xav muab rau peb sawv daws txhua leej txhua tus. Yam thib ib ntawd yog txoj kev ntseeg, yam thib ob ntawd yog txoj kev npau suav, thiab yam thib peb ntawd yog txoj kev nqes tes ua. Txoj kev ntseeg, yog koj tsis ntseeg koj tus kheej, leej twg yuav ntseeg koj? Leej twg saib, yog koj tsis saib taus koj tus kheej, leej twg yuav saib taus koj? Yog koj tsis nqes tes ua, leej twg yuav pab koj ua? Koj tsis ntseeg koj tus kheej, leej twg yuav ntseeg? Tsis muaj leej twg ntseeg koj tus kheej yog koj tsis ntseeg koj tus kheej. Vim kuv ntseeg tias kuv yuav txhawb tau peb sawv daws txhua leej txhua tus. Kuv ntseeg li ntawd kuv thiaj ua li no, nws kuj ua tau thiab sawv daws. Peb mus ib qho ntxiv, kev npau suav. Txhua tsav txhua yam nyob hauv lub ntiaj teb no nws yeej tsis txais muaj uas niaj hnub nim no peb pom. Tej xov tooj peb siv ntawm no, tej kas paus peb ev ntawm no, lossis tej paj ntsuag tej las phoos zoo li no, nws tsis txais muaj. Nws dhau los ntawm kev npau suav xwb kwv tij, lossis cov phooj ywg, lossis peb cov tub ntxhais hluas. Vim yog dhau los ntawm ib tug uas nws xav hais tias nws yuav muab ib tug tib neeg mus rau ib qhov chaw, es lawv nws thiaj li tsim lub tsheb los thauj peb cov tib neeg kom mus sai rau qub tuaj. Muaj ib tug xav tias kom mus deb sab ntawd mus sai sab ntawd, lawv thiaj ua ib lub tsheb ntuj lossis lub tsheb av hlau coj peb kom mus deb sab qub tuaj. Muaj ib txhia xav kom peb nyob sib ze, lawv thiaj li tsim lub xov tooj no los rau peb tau siv. Lawv xav kom peb siv ib lub xov tooj uas nws tsis txog tag nyiaj tiam sis hu tau rau peb, nws yog Facebook, nws tsis txais muaj tiam sis nws muaj. Txhua tsav txhua yam ntawm no nws yog dhau los ntawm kev npau suav. Lub ntiaj teb no yeej tsis txais muaj dab tsi li. Txhua tsav txhua yam ntawd dhau los ntawm kev npau suav. Tsim koj zaj npau suav. Qeb txuas ntxiv yog nqes tes ua. Thaum koj muaj kev npau suav lawm nws yeej tsis muaj tseeb, koj yuav tsum tau nqes tes ua. Tsis muaj dab tsi uas yuav tau yooj yooj yim kiag li. Tsis muaj ib zaug twg uas koj ua ib zaug xwb nws yuav tsum tau tiav. Nws yuav tsum yog 10 zaug, 20 zaug, 100 zaug, 1000 zaug, ib meem zaug, nws thiaj li tiav thiab ua muaj tseeb. Peb cov hluas, lub sij hawm no yog lub sij hawm tiam ntuj tom qab kawg lawm, lub sij hawm no yog lub sij hawm uas muaj internet, lub sij hawm no yog lub sij hawm uas nthuav dav txoj kev kawm meej zoo li no lawm. Peb tsis txhob ua lub neej zoo li nyob pem roob lossis peb ua lub neej Hmoob lawm. Tam sim no peb muaj cuab kav mus nrog cov mab cov Suav nrog Meskas lawv sib tw. Peb pom tau hais tias Facebook lawv nyuam qhuav tshwm sim los xwb, lossis peb pom tej yam tshiab tshiab uas nws yog cov npau xam uas nyuam qhuav tshwm sim tuaj xwb, tiam sis nws loj hlob tau sai heev li. Na nws muaj nyiaj npaum li no hab nws ua li no tib neeg siv coob npaum li no. Kuv ntseeg tau txoj kev npau suav nws yuav tsum muaj. Hnub no kuv tej zaum kuv yog tus uas txhawb peb, tiam sis kuv ntseeg tau tias muaj ib hnub twg peb cov tub ntxhais hluas Hmoob nws yog tus uas ua txoj kev npau suav no muaj tseeb tiag. Hnub ntawd txoj kev txom nyem hauv peb lub neej Hmoob tsis muaj ntxiv, nws yog nyiaj li nyiaj nkag los rau yam uas peb Hmoob dhau los ntawm txoj kev npau suav uas lub ntuj tsis txeev muaj. Peb muaj cuab kav ua tau. Cov hluas, nej yuav tsum txawj ntshaw, nej tsum txawj ntseeg, nej tsum txawj nqes tes ua thiaj li muaj tseeb. Thaum uas peb ua tau muaj tseeb tiag lawm, peb yuav tsum tau txawj txhawb nqa nws leej nws tus thiab. 18 xyoo dhau los lawm, kuv yawg tseem muaj txoj sia nrog peb nyob. Muaj ib hnub kuv yawg kuj tau ev ib co yub txiv mus noom thiab txiv txhais rau nraum lub kawm no. Kuv yawg kuj laus laus lawm thiab, muaj muaj mob. Ces lub sij hawm ntawd kuv yau yau thiab kuv kuj tsis paub thiab, kuv kuj tias, Yawg, es koj twb laus laus ne, ua cas koj tseem nrog peb mus teb thiab? Kuv yawg teb tias, Au me tub, kuv yuav ev cov yub txiv mus noom los hab yub txiv txhais no coj mus txog tom teb os. Kuv rov qab nug kuv yawg ntxiv tias, Es yawg, es koj twb laus laus ne, ib ntsis koj cog ne koj tuag tej koj tsis tau noj ne? Kuv yawg thiaj teb rau kuv tias, Au me tub, peb puas pom, koj puas pom hais tias cov ntoo lossis cov txiv nyob pem vaj pem teb, tej zaum tus uas cog cov txiv ntawd nws twb tuag lawm puag ntxov, tiam sis cov txiv haj tseem muaj los txog niaj hnub nim no peb tseem tau noj. Thiab me tub, kev ua neej nws zoo li no, nws tsis tseem ceeb hais tias yam uas koj ua mus lawm koj yuav tau dab tsi rov qab, tiam sis koj tes hauj lwm ntawd yog koj ua kom zoo tshaj plaws, saib leej twg yuav tau txais tus txiaj ntsig ntawd. Kuv yog tau hais li ntawd. Kuv yog yau kuv kuj tsis paub thiab kuv yog hais dab tsi, tiam sis peb lub hlis tom qab kuv yawg tau tso peb tseg. Muaj niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, lawv tuaj ua kev zoo siab. Kuv twb xub hais xum thawj tias kuv yawg txawj ua neeb. Kuv yawg yog ib tug txiv neeb uas ua neeb tau leej kawg. Kuv yawg yog ib tug txiv neeb uas siab zoo. Leej twg tuaj thov los kuv yawg mus tag, leej twg muaj mob tuaj thov los kuv kuj yawg kuj mus pab. Tsis yog kuv yawg tsuam, tsis yog kuv yawg tsis paub lossis tsis yog kuv yawg ntshaw nyiaj, tiam sis yog ntawm txoj kev khuv leej ntawm kuv yawg. Kuv yawg hlub tus tib neeg uas muaj kev nyuaj siab, kuv yawg hlub tus tib neeg uas muaj mob. Kuv yawg thiaj li ua txhua txhua rooj neeb li ntawd. Muaj tib neeg niam txiv kwv tij neej tsa lawv tuaj ua kev tu siab thiab lawv tuaj hais txog kuv yawg rau seem zoo zoo, ua rau kuv noog rau kuv tus kheej thiab kuv tau los saib kuv yawg tes hauj lwm, ua cas kuv yawg ua tau zoo ua luaj, ua cas kuv yawg pab lwm leej lwm tus tau zoo ua luaj. Kuv thiaj los noog rau kuv tus kheej tias, kuv puas tau ua dab tsi rau lub ntiaj teb? Niaj hnub nim no kuv yawg cov txiv mus nom tseem nyob tom peb daim teb. Cov txiv mus nom ntawd nws yog ib qhov cim, ib qhov cim uas yuav hais rau kuv tus kheej tias, kuv yuav tsum tau ua ib yam dab tsi rau lub ntiaj teb ntawm no. Nws hais li no rau kuv lub hlwb tas li tas li tas li, thiab kuv yeej noog li ntawd rau kuv tus kheej thiab. Kuv thiaj li tau tshawb nrhiav tshawb nrhiav tshawb nrhiav los tau ntev kawg. Kuv los saib cov tib neeg loj loj pauv lub ntiaj teb ntawm no, tej zaum peb yeej paub tus hu ua tias Martin Luther King, uas nws yog ib tug tib neeg tawv dub, nws los muab txoj kev ncaj ncees thiab txoj kev ywj pheej los ntawm Amelikas. Vim yog cov tib neeg tawv dawb lawv saib tsis taus rau cov tib neeg Amelikas dub, ces nws thiaj li sawv los tawm tsam. Lub sij hawm thaum uas nws sawv los ua plaub ua ntug ntawd, nws kuj raug lawv ua plaub hnyav kawg, tiam sis thaum kawg nws raug txiav txim, thiab nws lub tsev txiav txim ntawd kuj tau hais tias nws yog tus yeej rooj plaub ntawm no. Nws yog ib rooj plaub uas muaj yeej los loj tshaj plaws rau cov haiv neeg dub. Nws yog tsis yog siv tau rau hauv lub teb chaws Amelikas xwb, tiam sis siv tau rau hauv thoob plaws hauv lub qab ntuj no. Tau tsis pes tsawg xyoo tom qab, lub sij hawm thaum Martin Luther King nws tau los nthuav nws cov lus zoo li kuv saum sam thiaj no, ces muaj tib neeg phem lawv txawm tshua phom tua Martin Luther King tau puas txoj sia lawm. Nws yog ib qhov txaus tu siab kawg. Tiam sis peb sim saib seb, tsob ntoo lossis tsob txiv txhais los tsob txiv muaj noom uas tus Martin Luther King no nws tau cog, nws tau siv rau txhua txhua lub teb chaws, siv rau txhua txhua haiv neeg, muab txoj kev ncaj ncees txog txhua leej txhua tus. Peb pom tau tias lwm leej lwm tus tau noj cov txiv ntawm no, nws tseem siv tau txog niaj hnub nim no. Kuv thiaj li los nug rau kuv tus kheej tias, kuv tsis yog Martin Luther King, kuv tsis yog tus tib neeg loj li ntawd, kuv yuav hloov thiab kuv yuav pauv tib neeg tau li cas? Kuv thiaj li tshawb nrhiav, thaum kawg kuv thiaj los paub thiab kuv los nrhiav tau. Nws yog ib txoj kev uas mob tshaj uas kuv mam li los ntsib thiab kuv mam li los paub. Peb cov hluas, peb niam peb txiv tias peb txhob tsawm, maj maj ua neej no. Yog yau li tsis tau txawj nrhiav noj, peb txhob tsawm. Tau kom peb txawj nrhiav noj tso peb thiaj li yug tau peb tus kheej, peb thiaj li yug tau peb, tu tau peb cov me nyuam. Tiam sis peb cov hluas kuv nkag siab, kuv txeev dhau qhov ntawd los. Yog hais li ntawd tam sim no kuv laus los kuv hluas? Kuv xav tias tsis laus thiab tsis hluas. Peb thiaj li pom tau tias peb cov hluas xav tias lub neej ntawd nws yooj yim heev li no. Ces thaum kawg kuv niam, kuv tus muam yau, nws kuj hluas hluas li, hnub nyoog twb tsis tau txog 20 xyoo, kawm ntawv twb tsis tau tiav thiab. Ces nws maj mus ua neej, thaum kawg mus ua neej tsis txog tog, vim txoj kev phem tsis muaj, tsis paub txoj kev ua neej, tsis txawj nrhiav noj, muaj me nyuam thiab kub ntxhov. Thaum kawg nkawd sib nrauj thiab sib tso, nws yog ib qhov uas mob siab tshaj plaws li peb cov hluas Hmoob. Tiam sis yam uas txaus tu siab tshaj ntawd yog tus me ab me me uas yug los tsis muaj txoj kev txhaum, tiam sis yuav tsum tau los ua me nyuam ntsuag dhau los ntawm ob tug laus, nws yog ib qhov uas mob tshaj li. Qhov no thiaj li ua rau kuv txiav txim siab tias kuv cia li xav, kuv xav los cog kuv tsob txiv txhais, kuv xav los cog kuv rab txiv muag noom kom leej twg tau noj cov txiv thiab. Qhov no thiaj li yog los teb lo lus thaum nyob pem hauv paus tias nws muaj chaw mus thiab chaw los. Qhov no yog ib qhov uas mob tshaj plaws uas kuv tsis xav pom kom muaj ib tsev neeg twg lossis peb haiv neeg twg, peb haiv neeg Hmoob no muaj ib tug me nyuam ntsuag dhau los ntawm txoj kev sib nrauj sib tso. Yog ib qhov uas txaus khuv leej rau peb cov me nyuam me kawg nkaus. Sim no kuv paub lawm hais tias kuv tsis txog ua zoo li Martin Luther King, tiam sis kuv paub lawm hais tias kuv yuav tsum xav zoo li nws. Peb tsis txog zoo li kob nag los hlob hlob saum ntuj los ywg rau tej qoob tej loo, tiam sis thov kom peb zoo li cov lwg uas tom qab lub ntuj nag yuav tu, es nws los ntub rau cov nplej, es cov nplej cia li siav thiab daj kom peb tau hlais sau coj mus rau hauv txhab xwb. Li no xwb zoo lawm. Qhov ntawm no thiaj li yog qhov uas kuv txiav txim siab, kuv thiaj li cog rau kuv tsob ntoo, kuv cog rau kuv tsob txiv txhais. Lub sij hawm no kuv xav tias kuv muaj ib co noob txiv txhais lawm thiab kuv xav tias kuv yuav coj mus cog ntxiv kom tau ib thaj kom tau rab kub tuaj. Mas li ntawd peb sawv daws noog rau koj tus kheej tias kuv twb tau cog kuv li txiv txhais thiab kuv li txiv muam noom lawm thiab. Mas noog rau peb sawv daws txhua leej txhua tug tias tom qab uas peb yuav ncaim lub ntiaj teb, tom qab uas peb yuav tseg dab tsi cia rau tom qab, kuv yog tseg txiv muam noom rau kuv, tiam sis kuv tseg txoj kev zoo, txoj kev txhawb siab rau peb txhua leej txhua tug. Noog rau peb tus kheej tias tom qab uas peb rau lub ntiaj teb no lawm, peb rau dab tsi rau tom qab rau tib neeg lawv kawm thiab lawv ntsia? Ua tsaug ntau. Thov zam txim thiab, thov zam txim thiab os, mas kuv thov ib lub sij hawm ntxiv thiab no, mas kuv coj kuv cov tsho tuaj rau kuv cov noob txiv txhais thiab. Leej twg xav tias leej twg yog kuv li noob txiv txhais thiab noob txiv muam noom, thov kom caw los muab kuv li tsho ua khoom plig xyoo tshiab thiab. Muaj 11 lub, muaj 11 lub, yog leej twg los sai leej twg xub tau na, yog leej twg los qeeb leej twg tsis tau. Yog leej twg los na, muaj 11 lub, nce los saum no kiag ntag, nce los kiag saum no. Leej twg muaj kab peeb nce los kiag saum no, saib saib os, lub sij hawm muaj nqe. Leej twg, tam sim no muaj ob lawm na, peb lawm na. Leej twg qeeb leej twg tsis tau na, leej twg qeeb leej twg tsis tau. 11 leeg xwb na, 11 leeg xwb na. Peb saib thiab, 11 leeg. Ib leeg. Li ntawd na, ua tsaug ntau. Cov no kuv xav tias yog kuv cov noob txiv txhais thiab noob txiv muam noom. Mas kuv xav tias kuv cog tau lawm, kuv xav tias kuv yuav muab kuv thaj, kuv cov noob txiv muam noom no coj mus cog rau ib thaj teb. Kuv xav tias cov no yuav txi thiab muaj txiv, es lwm leej lwm tus yuav tau noj dhau los ntawm kuv cov noob txiv ntawm no thiab. Mas kuv lo lus noog ua ntej thaum yuav tau dab tsi mas yuav tsum muaj lo lus noog thiab. Mas yog li ntawd, lo lus noog kuv yuav noog, mab hais lus Hmoob cov lus txhawb tau koj seem twg thiab txhawb koj tau li cas? Kuv cov lus txhawb tau koj seem twg thiab pab txhawb tau koj li cas thiab? Thaum lub sij hawm twg? Thaum lub sij hawm nyuaj siab. Ua tsaug ntau na, yooj yim kawg, ib nyuag txawv lawv li na. Kuv mab hais lus Hmoob cov lus txhawb koj tau li cas thiab lub sij hawm twg zoo rau koj tshaj plaws cov lus ntawm no? Mab hais lus Hmoob cov lus ces muaj qee lub sij hawm yus nyuaj siab lossis yus zoo yam yus mloog nws cov lus, qee yam lus hais tau txhawb yus lub sij hawm. Txhawb tau lub sij hawm thaum uas yus nyuaj siab thiab thaum uas yus yuam kev. Hos li ntawm kuv yog nws txhawb tau lub sij hawm yus ua qaug zog yam li yus nyuaj siab na yus mloog ces yus zoo yam yus muaj kev kaj siab thiab yus txawm muaj kev xav tau. Txhawb tau lub sij hawm vim tias yus rov qab nco txog yus niam yus txiv yom, txoj kev hlub thiab muaj nqis rau yus. Yog lus noog tshiab lawm no. Lub tiam neej tam sim no peb cov me nyuam Hmoob lossis tsis nyob rau hauv lub teb chaws twg, Meskas, Thaib, Nplog, Suav teb, peb cov me nyuam Hmoob yeej tsis tshua txawj hais lus Hmoob lawm no. Mas lo lus noog uas kuv xav noog rau peb hais tias, koj xav hais tias yuav ua li cas peb cov Hmoob thiab cov me nyuam Hmoob thiaj li los kawm Hmoob? Hais yam no, hais yam no mas. Kuv, tam sim no sij hawm tsis tos peb, mas leej twg yog tus uas tiv tam Mark thiab leej twg yog tus uas subscribe Mark tso Mark lawm tsav tes thiab, mas kuv thiaj li, leej twg tsis tau tau, yuav tsum tau na. Mas kuv xav tias muab lub sij hawm no ncua khav cia li no xwb vim peb muaj cov yuav los ua kev lom zem rau peb coob thiab. Mas yog li ntawd kuv zoo siab muab cov tsho ntawm no rau peb txhua leej txhua tus. Cov no yog cov qauv xwb thiab cov no kuv xav tias yog cov noob txiv muam nom uas peb yuav tau noj, cov noob txiv txhais los sis nws yuav tawg paj txi txiv rau yav tom ntej na. Kuv yog Roob Ntoo, kuv ntseeg tau ib co noob lawm, kuv xav tias zaum no cov no yuav mus ua ib co txiv hab loj hlob, lwm leej lwm tus tau noj cov txiv los ntawm lawv thiab. Qhov no thiaj li yog yam uas kuv tau rhawv thiab kuv tau ua los lawm. Ua tsaug ntau peb txhua leej txhua tus. Ua li ntawd na, ua tsaug ntau, ua tsaug ntau na, kuv xav tias kuv kuj yuav tau ncaim mus lawm thiab mas xab niaj lwm xyoo kuv xav tias kuv tseem yuav tau npaj ib co mus zoo rau qub tuaj thiab. No yog thawj zaug hab kuv nyuam qhuav pib thiab xwb, mas kuv xav tias kuv tej tswv yim thiab kuv tej kev xav tej tseem muag kuv tseem yuav muab nthuav rau peb Hmoob kom zoo rau qub tuaj thiab. Mas li ntawd sib ntsib lwm xyoo, nyob zoo xyoo tshiab na. Thov ib sub pab tes no rau Mark hais lus Hmoob thiab yom. Ua tsaug ntau ntau na yom, ua tsaug rau txhua txhua tus thiab. Cia siab tias Mab cov nqe lus no muaj ntau ntau nqe lus uas sawv daws kuj mam li rov qab ras txhua tus tus kheej hais tias, ua cas kuv ho tsis ua li no thiab ne yom. Nws muaj ntau ntau nqe lus ua rau sawv daws kuj xav tias, ua cas kuj yog li no thiab ne yom, no thiab ne yom.